Bukatan pen khut khutia tak inut bang thek thek bang hu train pen ke klo job inut apran ke dam lapen bukatan railway police atum kikuat tengke bang so kiti tang lot abang hu kunat asong lo ni lapen te kunat pentong ke bang lo ni bang thek pon thek thelang pusi therang ke tum phan than pachini por lapen te kiti lot bang phan postmortem phan dipu medical college am pon lo pusi raikom sai kitum pen than pachini por ta ke tok bomhut ke than ke ghonta trok sikya ba hinyan ke di pusi alang tum pen than pachini por breaking news bukatan pen khut khutia tak bang thek thek bang hu train pen ke klo job inut apran ke dam Sonsi pinyan nalu por phai kre ni ramnit thongke bras sirke bapor malom bang thek thek the bang phu inut Ranggia Express a train along pen ke klo job inut apran ke dam pen bokazam railway police atum ki puat tengke bangso kitilot abang phu kunat asor lapente kunat pen tong ke bang lone bang thek pon thek thelang pusi herang ke tum phan than pachini pon pen kitilot abang phu phan dipu medical college sam pon lo pusi alang di tum ben than pachini pon thu da ke tok bom no hutan ke kitilot abang phu phan ghonta trok sikya brahinian ke biji pusi alang di tum ben than pachini pon